Nyob zoo rau txhua leej txhua tus, tag nrho ib tsoom Hmoob hauv tuj qom si. Zoo siab ntau, hnub no kuv rov qab tuaj ntsib peb nyob rau hauv fuab cua ntawm no thiab. Hnub no kuv los qhia txog me ntsis uas kuv lo lus hauj lwm hais tias pab tau rau txhua txhua tus thiab na yom. Qhov no, no ces kuv yuav muab qhia me ntsis nyob rau ntawm daim duab uas nej tau pom nyob rau hauv no. Daim duab uas nej pom nyob rau ntawm no lub no ces kuv yuav tsis qhia hais tias nws lub npe yog leej twg thiab kuv yuav tsis qhia hais tias nyob lub zog twg rau nej txhua leej txhua tus. Kuv pab tau rau lawv lawm ces kuv yuav zais lawv thiab. Ho yog tom qab los yog tom ntej nej txhua leej txhua tus yuav kev pab ntawm kuv lawm los kuv pab tag lawm los kuv yuav zais rau nej thiab na. Kuv yuav tham txog daim duab uas muaj cov qai no me ntsis rau nej tau hnov tau paub thiab tau uas nyeem tias yog ua li cas na yom, ok. Nej saib na, ntawm no yog rau lub qai, ok, ntawm no yog rau lub qai na. Tiam sis pom tsib lub xwb na, pom tsib lub zoo nkauj me ntsis ua li ntawm no xwb. Ho tshuav ib lub no ces tawg tag, tawg mos nyoos ua li no lawm na, ok. Qhov no yog nws tawg nws ua li no, tsis yog hais tias tib neeg muab ua tawg los yog muab do los yog tias muab du es nws thiaj tawg no tsis yog na. Yog tias yus muab du es tawg ua li no lawm nws yeej txawv txav tsis thooj li no thiab os, ok. Ces kuv yuav muab tham txog hais tias yog ua li cas na yom. Daim duab uas kuv muab tso rau nej pom me ntsis ntawm no, ces cov hluas los yog cov uas tsis tau paub na, ces nej kuj pom daim duab hais tias zoo li no thiab cov qai zoo li no thiab, uas muaj ib lub nws tawg tag ua zoo li no es yog ua li cas ua li no thiab muaj dab tsi ua li no, los yog tias lub qai no lwj es zoo li no no na, tsis yog na. Yog tias nej tsis paub no mas yeej tsis, nej muab xam ua li ntawd os. Tab sis cov paub lawm na, cov txiv neeb txiv yaig los yog tias cov neeg uas paub saib qai tej no na yom, paub lawm no ces nej saib xwb nej yeej txaus ntshai tshaj plaws na. Qhov no kuv tseem tso hais tias uas cov uas tsis tau txaus ntshai pes tsawg thiab os, ok. Cov uas txaus ntshai tshaj plaws no mas muaj ntau lub xib fwb siv tawm tau ntshaav los, lub qai yeej muaj ntshaav ntau thiab nws lub qai yeej muaj ntshaav liab los yog ntshaav tuag los yog ntshaav dub nyob rau hauv lawm, thiab rho tau nqaij los yog rho tau plaub hau los yog hais tias rho tau cov kab, ib tug kab me me zoo li tus kaam los yog tias tus kaab zoo li kaab daus quav tab sis me me quav li na, ok. Los yog tias rho tau npauj npaim los yog tias rho tau txhua yam uas lawv siv ua phem rau nej na. Ces kuv yuav tham rov qab txog ntawm qhov daim duab uas nej tau pom ntawm no. Tus kwv tij uas kuv siv tau thaij tuaj rau kuv, xa tuaj rau kuv na, thaij xa tuaj rau kuv, ces yog nws txiv mob mob li lawm, nws txiv yeej mob ntev lawm thiab yeej tsis taus li, yeej sab heev li lawm na. Ces nws thiaj li hu tuaj rau kuv thiab yuav kev pab ntawm kuv thiab hnov kuv tham, ces kuv thiaj li pab rau nws na. Kuv thiaj li pab rau nws, ces kuv thiaj li nrog nws tham tas ces kuv thiaj li pab rau nws. Nws yim Hmoob yim kwv tij no nyob rau tỉnh Hà Giang na, ok, nyob rau tỉnh Hà Giang. Kuv tsuas hais qhia ua li ntawd xwb, kuv tsis qhia lub zog thiab lub chaw nyob rau nej na. Me ntsis kuv mam li tham txog tỉnh Hà Giang thiab na, hais tias yog ua li cas thiab. Ho daim duab nej pom cov qai ntawm no lub no ces nej saib os, lub uas tawg tag nyob rau ntawm no na, lub no no ces kuv xib fwb siv txuj mus rau nws na, ces nws muab daws tag, nws muab so, nws muab dov, nws muab daws tag ntawm nws tus kheej os. Lub kws tawg no mas yog thawj thawj lub na, ok, ces nws muab tsoo lus, tsoo lus xwb, lub qai poob qhuav xwb tseem yeej tawg tag zoo li no lawm. Ces kuv yuav muab qhia me ntsis rau nej kom nej tau paub thiab tau hnov na. Nej ua siab ntev mloog me ntsis thiab. Uas thaum tsoo lub qai tawg zoo li no lus lawm no ces daws tau me ntsis qhov mob rau ntawm nws lawm thiab os. Rho tau me ntsis nej saib mas muaj ntshaav tuag nyob rau pem ntej thiab cov ntshaav nplawm ntias thiab vuab tsuab vuab cov zoo li no na. Ok, thiab muaj ntshaav dub me ntsis me me nyob nram no na. Ok, ces tshuav tsib lub ua qaab lub no ces daws ces thiaj li pom zoo nkauj me ntsis ua li no xwb na. Ces daws tib lub no tag nrho xwb no ces tus txiv ntxawm ntawd nws kuj thov zoo zog tuaj lawm thiab na. Qhov kuv hais rau nej hais tias txoj kev daws no no ces xib fwb siv txuj tuaj rau nej, nej nyob tim nej tsev los yog nej nyob qhov twg los yeej pab tau tag nrho na. Thiab yog txoj kev pab no lawm no ces yuav ua peb hnub peb zaug daws rau nej tus kheej, yog hais tias nej raug kab mob kev nkeeg uas lawv tso dab tom neeg na, los yog ua phem rau nej. Ces dhau peb hnub ntawd lawm no ces yog tsis tau taag cov mob rau hauv koj tus kheej no ces yog tseem tshuav no ces yuav daws ntxiv na. Ok, yuav daws ntxiv, daws ntxiv kom taag cov mob rau hauv koj tus kheej, thiaj yuav siv tiv thaiv koj tus kheej kom lawv rov qaab tso tuaj los yeej tsis raug koj lawm. Ok, ces kuv muab tham ua li ntawd ces peb kuj tau paub hais tias yog raug kab mob kev nkeeg uas luag lwm tus ua phem tuaj rau nej, thiab tso dab tom neeg ua lim hiam rau nej, kom nej muaj teeb meem li ub li no. Ces kuv xib fwb yeej pab tau daws tau tag nrho txhua txhua yam rau nej na. Ok, ces kuv muab tham ua li no ces nej tau taub thiab na. Ho hais txog ntawm uas tshuav ntau ntau tiam sis kuv tsis tham lawm. Ho hais txog ntawm uas cov uas kwv tij nyob rau tỉnh Hà Giang, yog cov Hmoob uas nyob rau tỉnh Hà Giang na, kuv tsis hais tag nrho txhua txhua tus, tiam sis kuv hais txog cov kws kuv tau nrog lawv tham thiab kuv tau mloog, kuv tau mloog rau, mloog cov kwv tij, kuv tau paub me ntsis xwb. Ua li no na, kuv yuav hais txog ntawm cov Hmoob nyob Hà Giang, kuv tsis hais siab kuv tsis hais qes rau nej, tiam sis kuv muab hais qhia me ntsis rau sawv daws paub hais tias nyob rau tỉnh Hà Giang peb cov Hmoob uas ua siab tsis ncaj siab tsis zoo, muaj lub siab qia dub na. Qhov no tau kuv tias siab qia dub siab tsis ncaj siab tsis zoo los yog vim hais tias ib txhia uas kuv tau pab dhau los, ces kuv mloog ces lawv hais tias tej lub zog Hmoob nyob rau tỉnh Hà Giang cov kws nyob zog Yaj Saab nyob deb na, cov kws tsis muaj kev kawm, ces thiaj li hais tias tej lub zog mas xav paub taag no, tej lub zog mas xav paub taag, paub dab tsi? Paub cov kev phem uas hais tias tso dab tom tib neeg, tso dab ua lim hiam rau tib neeg no na. Vim hais tias nyob hauv zog muaj ib tug paub xwb no ces koj ua lim hiam rau tus ub tus no, ces lawv npau taws lawv khib thiab ces lawv kuj mus kawm. Lawv kuj mus kawm hais tias kawm tau no ces koj ua lim hiam kuv, kuv rov qab ua lim hiam rau koj thiab. Koj tua kuv, kuv tua koj lawm. Ua li no yog ib qhov tsis zoo, yog ib qhov uas Hmoob tsis txhawb Hmoob lub hom phaj, ces thiab Hmoob tsis nqa Hmoob lub hwj chim thiab Hmoob tsis txhawb Hmoob li txoj kev kawm ntaub kawm ntawv. Qhov no ces yog Hmoob tua Hmoob lawm, Hmoob tua Hmoob thiab Hmoob chuag ko taw Hmoob. Ces nyob rau cov kwv tij Hmoob nyob tim Has Zas lub no ces tos kuv tau hnov thiab tau tham me ntsis lawm los tsis yog hais txhua txhua tus ho kuv kuj qhia thiab hais los txog me ntsis hais tias peb cov kwv tij Hmoob, cov kws tias nej tau ua phem thiab nej tau kawm txoj hauv kev kws ua phem rau luag lwm tus los yog tias txawj tej txuj ci hais tias mus tso dab tom tib neeg, nej muab xam saib, qhov no tsis yog lawm na, thiab qhov no tsis zoo lawm na. Ces kuv tham ua li xwb, kuv mam li rov qab sib ntsib peb dua.